Уӕ зӕр хорз, эфиры программӕ «Комӕй-коммӕ» ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕй фӕдзурӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардыл, ӕхсӕнадон транспорт ӕмӕ культурон фарстатыл ныхас цӕудзӕн абон нӕ программӕйы. Кусы нӕм комкоммӕ бастдзинады телефон дӕр, уӕ бон нӕм уыдзӕн дзурын. Японийы сакъадах Хоккайдойы ис ӕфсӕнвӕндаджы станцӕ, ӕмӕ-иу йӕ рӕзты цӕуӕг поездтӕй станцӕйы урӕдта ӕрмӕст иу. Ацы алы бон дӕр дыууӕ хатты. Ӕрмӕст уый тыххӕй, цӕмӕй скъоламӕ фӕстӕмӕ ласа гыццыл чызджы. Уроктӕм ӕмӕ фӕстӕмӕ. Транспорты график арӕзт цыди сывӕллоны уроктӕм гӕсгӕ. 2013 азы ӕфсӕнвӕндаггон управлени уынаффӕ рахаста станцӕ сӕхгӕныны тыххӕй, фӕлӕ куы сбӕрӕг и ӕмӕ скъоладзау ахуырмӕ уыцы станцӕйӕ фӕцӕуы, уӕд та йӕ ногӕй байгом кодтой. Алы аз дӕр ӕй кодтой цалцӕг, ӕфснайдтой ӕмӕ йӕм зылдысты, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕрмӕстдӕр иу сывӕллоны тыххӕй. Мах, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Японийы нӕ цӕрӕм, фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй иу сывӕллоны тыххӕй нӕ, фӕлӕ нӕм сӕдӕгай ӕмӕ мингай адӕм кӕм цӕры, уыцы рӕтты ӕнӕкъуылымпыйӕ куса ӕхсӕнадон транспорт. Нӕ программӕйы ацы фарстайыл фӕстаг хатт ныхас кодтам ивгъуыд азы кӕрон. Уӕд нӕм ныхас цыди, нӕ республикӕмӕ ног автобустӕ кӕй ӕрбаластой ӕмӕ нӕм ӕмткӕй транспортон политикӕ кӕй ивдзӕн, ууыл. Ныр районы мидӕг цӕуӕг ӕхсӕнадон транспортӕн дзуапп дӕтдзӕн бынӕттон администраци йӕхӕдӕг. Хъӕутӕй Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ иннӕ районтӕм цы автобустӕ цӕуынц, уыцы маршруттӕ та сты нӕ республикӕйы транспорты ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитеты бӕрны. Ногдзинӕдтӕ районтыл куыд ахадынц, ууыл нӕ программӕйы ныхас цӕудзӕн ӕппынӕдзухдӕр. Абон уал не ргом здахӕм Ӕрыдоны районмӕ. Бавналдзыстӕм Алагиры районы дыууӕ хъӕумӕ дӕр. Ӕмӕ не мныхасгӕнӕг у Ӕрыдоны районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъесаты Сталбег. Сталбег, дӕ изӕр хорз. Изӕртӕ хорз уӕнт. Диссаг дын нӕ фӕкасти Японийы дӕнцӕг? Тынг диссаг. Ахӕм уавӕртӕ скӕнын уый ууыл акусын хъӕуы, зӕрдиагӕй бацархайын хъӕуы ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕ уавӕртӕ, сӕ гӕнӕнтӕ дӕр афтӕ сты. Уымӕ гӕсгӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, чидӕриддӕр хъуыды кӕны. Нӕ уый Уӕрӕсейы тынг хорз цӕуы ӕхсӕнадон транспорт Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербургы. Куыд дӕм кӕсы, махмӕ цы уавӕртӕм хӕстӕг кӕд скусдзӕни ӕхсӕнадон транспорт? Ну, нӕхи уыцы стыр горӕттыл куы барӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, зын нын уыдзӕни, фӕлӕ архайын хъӕуы, цӕмӕй алы адӕймаджы уавӕртӕ дӕр ӕмӕ гӕнӕнтӕ дӕр бастой нӕ куыстимӕ, цӕмӕй сын иттӕг хорз уавӕртӕ аразӕм, куыстмӕ цӕуынмӕ дӕр, ӕндӕр хъуыддӕгты фӕдыл дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ не ппӕты дӕр зӕрдиаг архайын хъӕуы, цӕмӕй уавӕртӕ рӕсугъдӕй ӕххӕст кӕнӕм. Ӕмӕ нӕ уый нӕ республикӕ иуылдӕр ӕвӕццӕгӕн Мӕскуыйӕ стыр нӕу, махмӕ ӕнцондӕр куы у, гыццыл кӕй стӕм, уый тыххӕй куыст сывӕрын йеддӕмӕ дзы ницы фӕхъӕуы. Куыст сывӕрын иу хъуыддаг у, фӕлӕ ма дзы хцайы фӕрӕзтӕ дӕр хъӕуы ӕмӕ уыцы уавӕртӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ ис, уыйбӕрц нӕ республикӕйы, ӕвӕццӕгӕн, сӕ бюджет иухуызон нӕу, уый зын абарӕн у. Уым дӕсгай хатты фылдӕр у бюджет дӕр, стӕй сӕ уавӕртӕ дӕр хуыздӕр сты. Фӕлӕ уӕддӕр цыма уыцы хъуыддагмӕ хӕлӕг кӕнын хъӕуы ӕмӕ хӕлӕг хорзырдӕм уымӕ тырнӕм, мах цӕмӕй ӕвзӕрдӕр стӕм, уымӕ цал ӕмӕ цал азы цӕуы уыцы ныхас транспортон хъуыддаг нӕм нывыл ӕвӕрд нӕу, зӕгъгӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, ӕвзаг байӕхсыди, зӕгъгӕ, куыд фӕхонынц, хъуыддаг раст иумӕ рцыди. Сталбег Ӕрыдоны районыл дзурдзыстӕм абон фылдӕр. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, сымахмӕ гӕсгӕ адӕмон хъызтмӕ дӕр цӕуынц ӕппӕты зындӕр уавӕр кӕцы хъӕуы у Ӕрыдоны районы транспортимӕ? Иуырдыгӕй Ӕрыдон республикӕйы астӕуккаг район кӕй у, уымӕ гӕсгӕ нын гыццыл ӕнцондӕр уый тыххӕй ӕмӕ Дыгуры районӕй дӕр, Ӕрӕфы районӕй дӕр, стӕй Алагирӕй мӕнӕ Кировы районмӕ дӕр, Беслӕныхъӕумӕ дӕр цы транспорт цӕуы, уыдон мах районыл цӕуынц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нын кӕмдӕр ӕххуыс сты, кӕмдӕр нын нӕ адӕмӕн дӕр сӕ гӕнӕнтӕ рогдӕрӕй ацӕуынц, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ махӕн гыццыл ӕнцондӕр у иннӕ районтимӕ абаргӕ. Фӕлӕ мӕнӕ куыд загътам, йӕ районы ис ахӕм фӕсфӕд хъӕутӕ, райсӕм Рассвет, уырдӕм хӕстӕг никӕцы фӕндаг цӕуы, ӕрмӕстдӕр Рассветӕн йӕхи фӕндаг Фиаджбылмӕ, стӕй Дзуарыхъӕумӕ ӕрхонкӕй здӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ республикӕйы министрад уыдон уыцы фарста сӕхимӕ райстой ӕмӕ Нарты хъӕу, Фыййагдон Ӕмӕ Рассветӕн уыцы маршрут Дзӕуджыхъӕумӕ адӕмы уыдон сӕхи бар бакодтой ӕмӕ сӕхӕдӕг архайынц уыцы маршрут, цӕмӕй адӕмы Ома комитет дзуапп дӕтдзӕн уыцы хъӕутӕн, нӕ? Иугӕр Рассветы кой скодтам, уыдтӕккӕ ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн зӕгъон, кусын ӕм комкоммӕ бастдзинады телефон, уӕ бон уӕм ӕрбадзурын у махмӕ ардӕм студимӕ, уӕ фарст раттын, гӕнӕнимӕ цавӕрдӕр хъуыды фехъусын кӕнын, гӕнӕнимӕ рахъаст кӕнынмӕ хъавут, фӕлӕ уын нӕ фӕуайы администрацийӕн фехъусын кӕнын. Мах ӕрӕмбырд стӕм ныртӕккӕ уый тыххӕй, цӕмӕй уӕм байхъусӕм, уӕ фарстытӕ цӕмӕй раттат, дзуапп раттӕн кӕмӕн уыдзӕни ам студийы, уымӕн дзуапп ратдзӕн Сталбегам, иннӕ фӕрстӕ лыггонд цӕудзысты мӕ фӕстӕ сымахимӕ бастдзинад арӕзт цӕудзӕни. Уымӕ гӕсгӕ дзурут уӕ фарстимӕ, хъуыдытимӕ. Масалбег, иугӕр Рассветы кой скодтай, уӕд хӕрзӕрӕджы нӕ кусджытӕй иуы бахъуыди Фиййаджы былмӕ ацӕуын. Ӕмӕ куыд зӕгъа, афтӕмӕй станцӕмӕ ӕрбацыди вокзалмӕ ӕмӕ кӕм и, зӕгъгӕ, автобус ӕмӕ афӕстиат и автобус иуцасдӕр ӕмӕ уӕд ӕрбацыди зӕронд маршрутон такси балӕвӕрдтой адӕмӕн ӕмӕ афтӕ. Ома ам дӕр техникон уавӕрӕй ӕвзӕр маршрутон такси уыди ӕмӕ, зӕгъы, маршруткӕйы чи цы адӕм бадти, уыдон хъуыр-хъуыр кодтой, кӕнӕ вӕййы нӕ, кӕнӕ вӕййы автобус, кӕнӕ нӕ вӕййы. Мӕ адӕмӕн сӕ бон бамбарын нӕ вӕййы. Абон мӕ бон бахауын уыдзӕни мӕ цӕрӕнбынатмӕ ӕви нӕ. Ер, зӕгъӕм, иугӕр комитетӕн дзуапп дӕтдзӕни, уӕд адӕм кӕдӕм хъаст кӕной? Рассветы Нарты хъӕумӕ Фыййаджы был ӕртӕ хъӕуӕн лӕггад кӕны иу автобус. Кӕдӕм бахӕссой сӕ хъаст сымахмӕ? Уыцы маршрут кӕд республикӕйы структурӕты ис, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уырдӕм сӕ дзурын хъӕуы. Фӕлӕ кӕд сӕ фарста махмӕ ӕрбахӕссой, мах дӕр бацархайдзыстӕм, цӕмӕй сын баххуыс кӕнӕм, бастдзинад нӕм ис транспорты структурӕтимӕ дӕр ӕмӕ семӕ дзурдзыстӕм, ныхас кӕндзыстӕм ӕмӕ кӕрӕдзи бамбӕрстӕм. Мӕнӕ йӕ уавӕр ӕвзӕр кӕмӕн у, ахӕм маршруткӕтӕ куы вӕййы, уыдон вӕййынц, мӕнӕ йӕхӕдӕг лицензи чи райста, ахӕм кусджытӕ ӕмӕ, хъыгагӕн, бахаудзӕ ахӕмтӕ, кӕцытӕн сӕ транспортон фӕрӕзтӕ дзуапп нӕ дӕттынц абоны фарстатӕм, цӕмӕй адӕмӕн аккаг ӕгъдау дӕттой, уый тыххӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ вӕййы ахӕм, мӕнӕ кӕй загътай, ахӕм хъуыддӕгтӕ, кӕцытӕ адӕмы домӕнтӕм нӕ дзуапп дӕттынц, мӕ уӕд ахӕмтимӕ хъӕуы уӕлдай куыст кӕнын. Афтӕ зӕгъыс, лицензитӕ сӕхӕдӕг райсынц, ӕмӕ сын уыцы лицензитӕ чи фӕдӕтты, цӕмӕ сын сӕ раттынц, уӕд? Вӕййы конкурс, мӕ конкурс куы рамбула, уӕд конкурсмӕ гӕсгӕ хуыздӕр уавӕртӕ чи скӕна, мӕнӕ конкурсы ис, значит, ахӕм уавӕртӕ, цафон ласдзӕн, куыд сын дзуапп дӕтдзӕн, цы уавӕртӕ скӕндзӕн адӕм ласынмӕ. Мӕ хуыздӕргӕнӕнтӕ, мӕ хуыздӕр уавӕртӕ конкурсы чи равдисы, стӕй аргъ къаддӕр кӕмӕ вӕййы, лицензи ивддзӕн, уый бавӕййы ӕмӕ уый уже, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусын байдайы уыцы лицензимӕ. Нӕ уый ӕмбарӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт хъӕутӕ дӕр уыциу рӕстӕг ног автобустӕй нӕ сифтонг кӕндзысты. Рӕстӕг рацӕудзӕн, уый дӕр ӕмбарӕм, фӕлӕ ахӕм автобустӕ ӕрбадӕттынц адӕмӕн ӕмӕ дзы цӕмӕй бӕлццӕттӕ ласой, ӕмӕ адӕймагмӕ дзы бацӕуын дӕр, мӕхӕдӕг дӕр ӕвдисӕн иумӕ дыууӕ хатты нӕ вӕййын, адӕймагӕн дзы бон ацӕуын дӕр нӕ вӕййы, фӕлӕ гӕнӕн нӕ вӕййы, ӕмӕ та адӕм сбадынц ӕмӕ сӕ аласынц. Сымахӕн уӕ бон сахадын у, куыд районы администраци, афтӕ дзырдӕн зӕгъӕм, Красногормӕ, Рассветы хъӕумӕ тынг ӕвзӕр автобустӕ куы цӕуа, уӕд сымахӕн уӕ бон сахадын у, цӕмӕй сӕ баивой хуыздӕр? Махӕн нӕ бартӕй пайда кӕнгӕ, нӕ бон сахадын уый тыххӕй мах, мах район цӕрджытӕ сты, ӕмӕ уыдонӕн иттӕг хорз уавӕртӕ скӕнын. Кӕд нӕ бон нӕ, уӕддӕр хуыздӕр цӕмӕй кӕной сӕ уавӕртӕ, ууыл нӕ архайын хъӕуы, ӕмӕ йыл кусгӕ дӕр кӕндзыстӕм. Фӕлӕ иу хатт ма зӕгъын, мах бармӕ дзы цы хауы, мах рӕстӕгмӕ дзы цы хауы, цы маршруткӕтӕ, уыдонимӕ ныхас кӕндзыстӕм, цӕмӕй сӕ маршруткӕтӕ сыгъдӕгдӕр уа, стӕй ифтонггонд дӕр уа, цӕмӕн ӕмбӕлы уыдӕттӕ се ппӕтӕй дӕр, уый тыххӕй мӕ адӕмы ласын и бӕрнон хъуыддаг, ӕмӕ уыцы бӕрнон хъуыддагӕн дзуапп дӕттын дӕр хъӕуы. Иу хатт ма йын телевизормӕ кӕсджытӕн бамбарын кӕнӕм, районы мидӕг иу хъӕуӕй иннӕмӕ цӕмӕй ацӕуат, уый тыххӕй уыцы транспортӕн дзуапп дӕтты Рыдоны районы администраци. Зӕгъӕм, Рыдонӕй Дзӕуджыхъӕумӕ цӕут кӕнӕ та Рыдонӕй Беслӕнмӕ, уӕд уыцы маршруттӕн та дзуапп дӕтты комитет, республикӕйы комитет. Уыцы хъуыддӕгтӕ хъӕуы иртасын, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, уӕ маршрутӕн дзуапп дӕтты комитет, уӕддӕр уӕ бон бахъаст кӕнын у администрацимӕ, районы администрацимӕ. Мӕ уыдон та сымахӕн уӕ хъуыды, уӕ фарст фӕхӕццӕ кӕндзысты комитетмӕ. Мӕ фарст иумӕ лыггонд цӕудзӕни. Ӕмӕ иугӕр скодтам мӕнӕ уыцы мидмуниципалон маршрутты кой, уӕд ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм нӕ видеоӕрмӕгмӕ. Нӕ уацхӕсджытӕ ацыдысты мӕ рзылдысты цалдӕр хъӕуыл, уӕвгӕ сӕ дзургӕ дӕр ракӕндзынӕн Красногорыл, уымӕн ӕмӕ нӕм уырдыгӕй хъазтимӕ ӕрбадзырдтой, зӕгъгӕ, къуыри кӕд иу цалдӕр хатты вӕййы автобус, бон иу хатт, уӕд хорз, уӕд зӕгъӕнимӕ сӕ хъул сах абадти. Нӕ уый та сӕхи тыхтӕй ӕмӕ амӕлттӕй фӕцӕуынц, кӕм такси, кӕм зонгӕты руаджы, уыцы хъазт нӕм ӕрбацыди. Дарддӕр ног хъӕу Цаликово ӕмӕ Хъӕдгӕрон. Хъӕдгӕрон ӕрдон районмӕ хауы, фӕлӕ сӕ фӕндаг иу кӕй у, уымӕ гӕсгӕ уыдон дӕр хъаст кӕнынц сӕ уавӕрӕй. Бакӕсӕм ӕрмӕгмӕ, уый фӕстӕ нӕ студимӕ раздӕхдзыстӕм. Хи хӕдтулгӕ кӕмӕ нӕй ӕмӕ фӕндаг былтыл лӕугӕ чи баззайы, уыцы адӕмӕн искуыдтӕм ацӕуынӕн йӕ койӕ дӕр бакатай кӕнынц. Алагиры Мӕрдон район цӕрджытӕн ис, цӕуыл хъаст кӕной, уый. Бынӕттон хъӕутӕй алы хатт Дзӕуджыхъӕумӕ афоныл нӕ сӕмбӕлынц. Уӕвгӕ, ӕхсӕнадон транспортимӕ хъуыддаг ӕркӕсинаг у иннӕ районты дӕр. Ногхъӕумӕ Цаликовойы хъӕуы цӕрджытӕ хъуыды дӕр нал кӕнынц, ӕнӕ цӕлхдуртӕй бынӕттӕм кӕд бахӕццӕ сты, уый. Сӕ дзуринаг дӕр уымӕн у. Раг рӕстӕджы автобусы пълан зындӕр уыдис, цӕй тыххӕй фӕндаг уыдис хӕлд. Ӕртӕккӕ фӕндаг конд ӕрцыдис, фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ нын мӕнӕ зӕронд хӕдтулгӕтӕ лӕвӕрд цӕуынц ардӕм. Ӕмӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ куы бахауын уыцы автобусы бадт куы баййафын, уӕд мын зын вӕййы, айчегӕ иу хъӕу Цаликово, ног хъӕу дыккаг, Хъӕдгӕрон ӕртыккаг ӕмӕ хайчегӕ вӕййы ӕмӕ кӕрӕдзийыл мӕнӕ прессоватгонд хуызӕн зӕгъгӕ, афтӕ, афтӕ вӕййӕм. Мах райсомӕй хъӕуынгты куы рацӕйцӕуӕм, уӕд хъӕуы фӕсивӕд бирӕ ис, чи дзы горӕт ахуыр кӕны, чи Ӕрыдоны алы рӕттӕм фӕцӕуынц. Мӕ цӕгӕлӕн Хазби куыд загъта, афтӕмӕй тынг зын вӕййы. Автобус куы вӕййы, уӕд ӕнцондӕр у, сбадынц, ацӕуынц, се гъдау фӕкӕнынц, ахуыры фӕндагыл цӕуынц. Фӕлӕ бирӕ хатты рацӕйцӕудзынӕ машинӕимӕ ӕмӕ лӕууынц, уазал бон уӕлдайдӕр, тӕригъӕд дӕр вӕййынц. Раздӕр ма адӕмы тыхсын кодта фӕндаджы уавӕр дӕр. Пырхытӕ уыдис. Ныр ӕм зӕрдӕ уыйас нал ӕхсайы. Фӕндаг адӕмӕй айрох автобусы къуылымпыты куысты тыххӕй. Ӕрхатыдыстӕм Цӕгат Ирыстоны транспорт ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитеты бӕрнон кусджытӕм. Райстам ахӕм дзуапп. Ног автобустӕ куы исӕм, уӕд Ногхъӕумӕ кусы Цаликово Дзӕуджыхъӕуы маршрутмӕ, уӕд уыцы маршруты дӕр баивдзыстӕм, нырма нӕ бон нӕу автобус баивын. Рӕстмӕ чи цӕуы, фӕлӕ адӕмӕн сӕ зӕрдӕ кӕуыл дарынц, уыцы автобус дӕр алкӕуыл не ххӕссы. Бынат дзы чи бацахса, уый йӕ хъул сах абадт. Уӕвгӕ, уыдон дӕр кӕрӕдзи къӕхтыл лӕугӕйӕ, иннӕтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕ баззайынц ӕрлӕууӕнты. Ӕппынфӕстаг автобус арӕхдӕр куы цӕуид, уӕд уавӕр дӕр рогдӕр уаид, фӕлӕ та уымӕн дӕр ницы хос ис. Мӕнӕ ма нӕ размӕ иу хъӕу цӕрӕг ӕрбацӕуы, афӕрсӕм ӕй. Дӕ бон хорз. Алы боныгас цӕут. Хъӕу уӕхӕдӕгӕй федтат, ам Иртӕ хъӕу. Йас фӕндагыл Алагирмӕ Ӕрыдоны фӕндаджы хсӕн стӕм мах ӕртӕ хъӕуы. Уый уӕлӕ ну, Весилкӕ Цаликовы хъӕумӕ, мӕнӕ Пысылмон хъӕу сты, иу хъӕуы нымад, сӕ иу сельсовет, иу скъола уӕртӕ уынут. Фӕлӕ ма ис Хъӕдгӕрон стыр хъӕу. Мӕнӕм цӕуы ёзы гыццыл автобус иу цӕуы. Ну, кӕдыккон у, нӕ зонын, фӕлӕ мӕхи цы хъуыды кӕн, фӕстаг азты ёсы автобус цӕуы гыбар-гыбургӕнгӕ, уымӕй дӕр цы рахъаст кӕнӕм. Фӕлӕ ацы хъӕутӕм ёсы иу автобус йеддӕмӕ нӕй. Ӕмӕ сын вӕййы тынг кӕнӕ дӕ хъуамӕ исчи ныххӕццӕ кӕна сывӕллоны поворотмӕ. Дӕлӕ Ӕрыдоны фӕндагмӕ, науӕд Алагиры фӕндагмӕ. Хъӕуккӕгтӕ хорз ӕмбарынц Ӕрыдоны район цӕрджытӕ дӕр. Ам та хъаст кӕнынц Красногоры бӕлццӕттӕ. Ивгъуыд азы кӕронмӕ ма-иу адӕмы цӕст арӕхдӕр хӕцыд автобусыл. Бынтон ӕвзӕр цӕуын райдыдта ног азы фӕстӕ. Цӕмӕн афтӕ, уый нын бамбарын кодта хъӕуыхицау. Сӕ хицаумӕ сын дзырдтон ӕмӕ мын куыд бамбарын кодта, афтӕ адӕм гыццыл цӕуы, сӕ автобустӕ сты зӕронд ӕмӕ, дам, ну не ххӕссӕм. Ӕмӕ афтӕ уыди мӕ мӕ уӕлдӕр хицауад, районы хицауадӕн уыцы фарста бамбарын кодтон. Ӕмӕ фӕкастысты мӕ дон сӕхӕдӕг аныхас кодтой мӕ цӕуын ӕм ӕртӕккӕ вӕййы кӕддӕрты къуылымпыдзинӕдтӕ тыхсӕм уымӕй мӕ вӕййы фылдӕр хатт, что иу цыдӕр бакӕнын, дыккаг цыд нал вӕййы. Мӕ уый дӕр автобусты тыххӕй кӕй сын хӕлынц, уымӕ гӕсгӕ. Мӕ гӕнӕн кӕд уа, уӕд иуӕй курдзыстӕм хицауады, цӕмӕй нын гыццыл сӕ ргом раздахой. Ирон ӕмбисонды загъдау, дӕ лӕгдзинад ӕмӕ дӕхӕдӕг. Красногойрӕгты ахӕм уавӕрӕн быхсын нал фӕндыд. Сӕ уавӕр фӕрогдӕр кӕнынӕн бацархайдтой исты мадзал ӕрхъуыды кӕнын. Ӕмӕ мӕнӕ хӕрзрӕджы, иу дыууӕ-ӕртӕ къуыри размӕ, уыди ахӕм хабар, ӕмӕ адӕм тыхстысты. Нӕ автобус, нӕ автобус цӕмӕн нӕй? Ӕмӕ хъавыдтӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг лӕппутӕн цалдӕрӕн загътон, мӕ зӕгъын, министерство транспорта ссо. Мойон бафӕрсӕм, цӕмӕн афтӕ у? Мах хъӕу уӕлӕ кӕмдӕр хӕхбӕсты нӕ цӕрӕм. Мӕнӕ быдыры цӕрӕм, мӕнӕ иннӕ хъӕутӕй уӕлдай хъуамӕ автобусыл нӕ цӕуа. Цы автобустӕ нӕ ласынц, уыдон техникон уавӕрӕй хуыздӕрхъуаг сты. Асӕттынц ӕмӕ фылдӕр хатт уый тыххӕй асастмӕ та рейс нал ис. Кӕд Красногор цӕрджытӕн сӕ хъысмӕт фӕрогдӕр уаид, зӕгъгӕ та, ногӕй нӕ фӕндаг акодтам бӕрнон кусӕндоныл. Ӕрыдоны районӕй нӕм дзырдтой Красногор цӕрджытӕ. Къуыри, дам, дыууӕ-ӕртӕ хатты нӕ вӕййы, иу бон та вӕййы автобус. Фӕлладуадзӕн бонты та бынтон ӕвзӕр у уавӕр. На предприятии чи кусы, уыцы маршрутыл, уым сӕ шофыртимӕ ацафон рынчынтӕ дзы бирӕ ӕмӕ уый тыххӕй афтӕ рауайы ӕмӕ кӕцыдӕр нӕ вӕййы автобус, фӕлӕ аныхас кодтам сӕргълӕууӕгимӕ предприятийы ӕмӕ нын загъта, уыцы фарстамӕ ӕркӕсдзӕни ӕмӕ уыдзӕни автобус. Иудзырдӕй, автобустӕ фӕстӕмӕ фӕндӕгтӕм рацыдысты, фӕлӕ сӕ зӕрдӕ нӕма рухс кӕны. Зӕронд ӕмӕ зилинаг сты, уый иу хъуыддаг у, фӕлӕ ма фаг куы уаиккой, уӕд ноджы хуыздӕр уаид. Сӕ нымӕцыл кӕд бафтдзӕн, уый та нырма зын зӕгъын у. Уыртаты Сӕрмӕт, Дедегкаты Мӕирбег, Таутиаты Каринӕ сӕрмагондӕй программӕ Комӕй-коммӕ-йӕн. Еу та нын Ӕрыдоны районӕй уӕвгӕ дзы ног хъӕу дӕр дзырдтам. Ног хъӕуӕн куыд загътой, афтӕмӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсут, ратдзыстӕм ын ног автобус, зӕгъгӕ. Иннӕ хъуыддаг красногойрӕгтӕн дӕр уыдон дӕр бахъӕудзӕни ӕнхъӕлмӕ кӕсын ног автобусмӕ. Фӕлӕ раст зӕгъгӕйӕ, ацы хъуыддагмӕ мах нӕ хъус дарддӕр дӕр дардзыстӕм. Ир ног хъӕу Цаликово цы баисты автобусӕй, йе уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Красногоры хъуыддагмӕ дӕр. Раст зӕгъгӕйӕ, Сталбег, Красногоры куыд загътой, афтӕмӕй бынтон ӕвзӕр уавӕр уыди мӕнӕ январе. Ӕппындӕр дзы автобустӕ нӕ цыди, зӕгъгӕ, ӕмӕ адӕм не мбӕрстой, уавӕр цӕй мидӕг и. Рынчын сты, зӕгъгӕ, нын загътой комитеты, фӕлӕ бынтон цыма нӕ уыди аххосаг, афтӕ нӕм кӕсы. Иу аххосаг дзы уый ис, ӕмӕ мӕнӕ ног азӕй фӕстӕмӕ Красногор Ӕрыдоны хсӕн маршрут уый районмӕ хаудзӕнис, стӕй Ӕрыдонӕй Хъӕдгӕроны хсӕн цы маршрут и дӕр махмӕ хаудзӕнис. Ер комитетмӕ та хаудзӕнис Ӕрыдоны Красногорӕй горӕтмӕ цы маршрут и, уый уыдон бар уыдзӕнис. Мӕ уыдон уыцы фарстайыл дзуапп лӕвӕрдтой сӕ автобустӕ баивдзысты, фӕхуыздӕр уыдзӕн сӕ куыст, зӕгъгӕ. Мах уыцы маршрут райстам Красногормӕ дӕр, мӕ Хъӕдгӕронмӕ дӕр нӕхи бар у, ӕмӕ йӕм кӕсӕм лӕмбынӕг. Ӕртӕккӕ мӕнӕ конкурс скодтам, уыцы маршрут кӕй бар бакӕнӕм, мӕ чи рамбула, уымӕ уыдзӕнис уӕлдай цӕстӕнгастӕй йӕ бартӕ, цӕмӕй рӕсугъдӕй пайда кӕна ӕмӕ дзы хорз гӕнӕнтӕ уа адӕмы сӕ бынӕттӕм сымбӕлын кӕнынмӕ, ууыл. Мах ӕртӕккӕ бакуыстам иуыл Ӕрыдоны мидӕг дӕр, цӕмӕй цы маршруттӕ ис, уыдон дӕр махмӕ хауынц. Ӕмӕ бабар кодтам горӕты администрацийӕн, цӕмӕй конкурс скӕной. Хъыгагӕн, уый размӕ скодтам конкурс. Мӕнӕ фыццаг мартъи хъуамӕ уыдаид цӕуын байдыдтаиккой маршруткӕтӕ, фӕлӕ йӕ гӕнӕнтӕм гӕсгӕ, йӕ уавӕртӕм гӕсгӕ конкурсы заявкӕ ничи балӕвӕрдта. Мӕ уымӕ гӕсгӕ фӕкъуылымпы стӕм, фӕлӕ ӕртӕккӕ йын йӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кодта уыцы конкурсӕн, йӕ гӕнӕнтӕ, йӕ авналӕнтӕ. Ныхас уыдис, цӕмӕй фыццӕгӕм апрелӕй уыцы маршруттӕ иттӕг хорз кусын байдайой уый тыххӕй. Ома нӕ бон зӕгъын у хъӕддыхӕй. О, къуылымпыдзинад дзы нал уыдзӕн, уый мах Марузы чи уыдоны къуылымпыдзинад нал уыдзӕн, уый ууыл бацархайдзыстӕм мах районы. Ер ацы хъуыддаг хауы Ӕрыдоны хай Хӕтгармӕ дӕр? Хӕтгармӕ дӕр хауы. Хӕтгарӕй махмӕ бирӕ хӕттыты вӕййы адӕм, кӕцытӕ зын уавӕрты сты, дӕрддзӕф у центрмӕ ӕрбацӕуынмӕ, больницӕмӕ ныццӕуынмӕ, стӕй дӕрддзӕф у скъоламӕ дӕр. Ну, скъолатӕн сӕхи автобустӕ ис, фӕлӕ уӕддӕр вӕййы афтӕ, ӕмӕ чидӕр фӕкъуылымпы вӕййы скъоладзаутӕй ӕмӕ байрӕджы кӕнынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ тыхсын байдайынц сӕ ныййарджытӕ. Мӕ уыцы хъуыддагмӕ лӕмбынӕгдӕр кастӕн ӕмӕ конкурсы хицӕн маршрутӕй уыдзӕнис, ӕмӕ фыццӕгӕм апрелӕй ауадздзыстӕм ацы маршрут дӕр. Сталбег, куыд мын зӕгъынц, афтӕмӕй нӕм телефоны ӕрбадзырдтой. Мӕ ныртӕккӕ ныхасы бар ратдзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн. Алло, дӕ изӕр хорз? Ме зӕр та хорз, Людӕ. Хъусӕм дӕм, кӕд гӕнӕн и, уӕд. Мӕ ӕнӕнизӕй фӕрнӕй дзы кусут. Бузныг. Дӕ хорзӕх... Ӕз дӕн хъӕдгӕройнаг. 47 азы гуырд. Ӕмӕ 68 азы ахуыр кӕнынмӕ бацыдтӕн. Мӕ уӕддӕр-иу бон ӕртӕ хатты цыди не автобус Хъӕдгӕронмӕ, Пысылмонхъӕумӕ, Висилкӕмӕ мӕ-иу дзы уӕлӕмӕ сбадтыстӕм, цӕмӕй ма баззайӕм, уый тыххӕй. Мӕ ха зӕронд автобус уыд, фӕлӕ хотя бы неужели бон хотя бы ӕртӕ цыппар рейсы, фондз рейсы скӕнӕн нӕй автобусӕн, цӕмӕй адӕм тухӕнӕй ма мӕлой, уый тыххӕй. Дӕхимӕ нын бацамон дӕ хорзӕхӕй. На, дӕ номӕй дӕм цӕмӕй дӕ номӕй дӕм цӕмӕй сдзурон? Лариса. Хорз, цӕмӕй дӕм дӕ номӕй сдзурон, уый тыххӕй. Лариса, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй. Мӕ дзырдӕн зӕгъӕм, ныртӕккӕ уын ауагътой ӕртӕ-цыппар рейсы. Уӕд автобусты чи бада, уый уыдзӕни, ома афтидӕй нӕ цӕудзысты? Поворотмӕ сбадӕм, хъӕдгӕроны поворотмӕ. Ага. Дзургӕ кӕ, дзургӕ. Цӕуылнӕ дзурдзӕн? Хорз, Лариса, бамбӕрстам дӕ. Уымӕ уӕ фӕнды, цӕмӕй Хъӕдгӕроны уылты ног хъӕу Цаликова уа цалдӕр рейсы. Иу цыппар хатты цӕуа. Цыппар хатты. Бузныг дӕ, фарстын бамбӕрстам. Кӕд гӕнӕн ис? Лариса, стыр бузныг дӕ фарстайӕ. Фарста раст ӕвӕрд у, фӕлӕ уыцы фарстайӕн дыууӕвӕрсыг дзуапп раттӕн ис. Иуӕрдыгӕй, цӕмӕй уыцы маршрутыл автобус цӕуа ӕмӕ йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕна, уый тыххӕй хъуамӕ фӕрӕзтӕ дӕр куса. Уыцы фӕрӕзтӕ зарплатӕ хъӕуы шофырӕн, ивӕн хӕйттӕ хъӕуы машинӕйӕн, бензин кӕнын дзы хъӕуы, ӕмӕ уыдон иуылдӕр нымад куы рцӕуой, уӕд минусимӕ куы рацӕуа мӕйы кӕрон, уӕд ахӕм куыст конкурсы ничи бафӕраздзӕни. Уый иу хъуыддаг. Иннӕрдыгӕй та адӕмы уыйбӕрц райсомӕй мӕ изӕрӕй кӕд сӕхимӕ цӕуой, райсомӕй та сӕ хъуыддӕгтӕм цӕуой, ӕндӕр боны дӕргъы уырдыгӕй уыйбӕрц адӕм нӕ фӕцӕуы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ дӕ фарстайыл акусдзыстӕм, фӕлӕ йӕ нӕ зонын, йӕ кӕройнаг хъуыддаг цы уыдзӕн, хъӕуы хицауылты дын ӕй фехъусын кӕндзыстӕм. Ставик, иугӕр уӕд ацы фарстмӕ бавнӕлдтам, уӕд нӕ хатгарӕй нӕма ахызтыстӕм. Афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ скъоламӕ автобустӕ фӕцӕуы, нӕ? Фӕлӕ хатгары цӕрджытӕ чи сты, уыдон афтӕ зӕгъынц, йе рном чи рбадзырдта телефонӕй, уыдон йӕ хӕдзары дыууӕ сывӕллоны. Ӕмӕ сӕ арвиты алы хатт дӕр таксийыл. Ӕмӕ афтӕ зӕгъы, мӕй схардз кӕнын уыцы дыууӕ скъоладзау ӕрвитыны тыххӕй 7000-ӕй фылдӕр. Ирма ахъуыды кӕнут, ӕмӕ кусгӕ уыйбӕрц дӕр нӕ кӕныц Ерсаны бӕрӕг мызд исынц нӕ районты, уӕддӕр куысты бынӕттӕ дӕр дзы фаг нӕй. Ӕмӕ алы мӕй таксийӕн уыйбӕрц куы фидай, уӕд ма адӕймаг цӕргӕ та цӕмӕй кӕны? Мӕ дзы уыцы фарста дӕр и, уыцы хъуыддӕгтӕ. Ома, афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ мӕнӕ Хаткары цӕрджытӕ сӕ сывӕллӕтты бакӕнынц автобусмӕ ӕмӕ сӕ аласынц, уыцы хъуыддаг дзы нӕй загътой. Мӕ уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, уыцы хъуыддӕгтӕ мах лӕмбынӕгдӕр кӕсдзыстӕм ӕмӕ скъолайы управление образованиимӕ дӕр аныхас кӕндзыстӕм, цал скъоладзауы цӕуы уыцы автобусы цал адӕймаджы бынат и, стӕй ма дзы цас хъӕуы, мӕ уыдӕттӕ иуылдӕр банымадзыстӕм ӕмӕ цы кӕд хъӕуа, фӕрсаг транспорт бафтауын, уӕд уымӕ дӕр кӕсдзыстӕм, скӕндзыстӕм план. Рӕстӕг дӕр хынцын хъӕуы нӕ, кӕд у хуыздӕр автобус ауадзын. Ӕнӕмӕнгӕй уыцы рӕстӕг. Иугӕр уым кадавар сты ӕмӕ уым дӕр нымайын хъӕуы, цӕмӕй дзӕгъӕлцыд ма кӕной, уӕд кӕцы рӕстӕг хуыздӕр у, ӕмӕ фылдӕр бӕлццӕттӕ кӕм уыдзӕн? Ногӕй та нӕм телефонӕй ӕрбадзырдтой, ныхасы бар ратдзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн. Алло, дӕ изӕр хорз? Алло, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Хъусӕм дӕм, дӕ фарс дӕхи нын бацамон. Ӕз дӕн Уаниты Азӕ, хӕтгарӕй дзур, нӕртонӕй. Ёсы барстӕй махмӕ дӕр нӕй нӕм маршруткӕ. Ома Ӕрдонӕй Ӕрдоны мидӕг уыцы хӕтгар неразрешаемый вопрос. Азӕ, ды дзурыс, цӕмӕй хатгарӕй мӕнӕ Ӕрдоны центрмӕ, скъолатӕм ӕмӕ иннӕ бынӕттӕм цӕуат, уый тыххӕй? Азӕ, дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, бузныг дӕ фарстайӕ. Зӕгъын дын иу хатт ма мӕн ӕрдӕбон дӕр загътон, конкурс скодтам, бацӕттӕ кодтам хъӕугӕ гӕххӕттӕ, алцыдӕр нын цӕттӕ у, ер мӕнӕ заявкӕ чи рбадӕтта мӕ хуыздӕргӕнӕнтӕ мӕ уавӕртӕ, кӕцы заявкӕй уа, уыцы маршрут ауадздзыстӕм фыццӕгӕм апрелӕй фӕстӕмӕ. Ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, фыццӕгӕм мартъимӕ нӕхи цӕттӕ кодтам, фӕлӕ заявкӕ ничи рбалӕвӕрдта, ахӕм гӕнӕнтӕ кӕмӕн ис, уыдонӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ фӕкъуылымпы стӕм, фӕлӕ ӕртӕккӕ уыцы хъуыддагыл бӕстон ӕрныхас кодтам районы администрацийы, мӕ сраст кӕндзыстӕм, уыцы къуылымпыдзинӕдтӕ аиуварс кӕндзыстӕм, уӕ хъуыдытӕ уын сӕххӕст кӕндзыстӕм. Бузныг. Стӕй ма иу ахӕм хъуыддаг, Сталбег, мӕнӕ афтӕ зӕгъын, цыма айразмӕ нӕм уыдысты транспорт фарстыл куы ныхас кодтам, уӕд РФ-ы районы администрацийӕ. Ӕмӕ зӕгъынц, эксперименты хуызӕн ауагътам автобус дыууӕ хъӕуы хсӕн РФ-ы районы. Ӕмӕ дзы, зӕгъы, сӕхи хардзӕй. Ӕмӕ дзы бӕлццон нӕ уыди ӕмӕ йӕ уый тыххӕй айстам. Фӕлӕ ам хъуыддаг уый мидӕг уыди, ӕмӕ йӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ауагътой, стӕй дзы нӕ уыди, адӕмӕй нӕ зыдтой, хъусынгӕнинаг ӕвӕццӕгӕн фаг нӕ апарахат и, ӕмӕ уыцы транспорт иу мӕй, мӕйырдӕг, дыууӕ мӕй дӕр фӕуӕд, уыйбӕрц ӕппынӕдзух куы нӕ цӕуа, уӕд ӕй адӕм зонгӕ дӕр нӕ кӕндзысты. Мӕнӕ дзы ацы транспорт уалмӕ уал сахаты уыдзӕни уый. Ӕмӕ ома информацион хъуыддагӕй ӕмӕ информацион фарсӕй дӕр ӕххӕстгонд куыд уа, Ерӕсы ног хабӕрттӕ ӕмӕ ног маршруттӕ, уыцы хъуыддӕгтӕм дӕр лӕмбынӕг Уымӕ ӕркӕсдзыстӕм ӕнӕмӕнгӕй, уый тыххӕй мӕ адӕмы тынг ӕхсызгон хъӕуы хъуыддаг ӕмӕ районы газеты дӕр, стӕй нӕ дӕр фехъусын кӕндзыстӕм, адӕмӕн дӕр зӕгъдзыстӕм, цӕмӕй мӕнӕ цы афон цӕудзӕни мӕ цар цыды кӕндзӕн хӕдкармӕ фӕстӕмӕ, йӕ рӕстӕг дӕр мӕ йӕ цал машинӕ уыдзӕн дон дӕр, уыдон сын фехъусын кӕндзысты ӕмӕ мӕ гӕсгӕ адӕм тагъд сахуыр уыдзысты. Стӕй канд Хӕтгармӕ нӕ, фӕлӕ Красногормӕ, Красногормӕ, Хъӕдгӕрон, уыдон ӕртӕккӕ дӕр цӕуынц, уыдон кусынц, фӕлӕ сын сӕ уавӕртӕм ма ӕркӕсдзыстӕм ӕмӕ фӕхуыздӕргӕнинаг ма дзы нӕ гӕнӕнтӕ мын амалмӕ гӕсгӕ сӕ уыдон фӕхуыздӕр кӕндзыстӕм. Хорз. Нӕй, ӕрбадзуринаг нӕм уыдысты, зӕгъын, цыма нал ӕрбахаудтой. Хорз, уӕд иу ахӕм хъуыддаг ма ноджыдӕр. Уый та Кировы хъӕуӕй нӕм ӕрбадзырдтой цӕрджытӕ. Иу ахӕм тынгыл бадис кодтон, мӕхӕдӕг дӕр иу ахӕм цау ӕрцыди, хӕрзӕрӕджы зӕгъынц. Кировы хъӕуӕй Дзӕуджыхъӕумӕ хӕдзармӕ цыдысты бӕлццӕттӕ, фондз адӕймаджы. Уыди фӕстаг рейс, стӕс сахат ӕмӕ дыууын минутыл. Ӕмӕ йӕ шофыр куы федта, мӕ дзы фондз адӕймаджы йеддӕмӕ нӕй бӕлццоны, уӕд сын загъта, уӕ мӕ хӕрдзтӕ пайдайӕ фылдӕр уыдзысты, зӕгъгӕ, мӕ сӕ нал аласта. Ӕмбарын ӕй, ацы фарст хауы комитетмӕ, уымӕн ӕмӕ районы ӕхсӕн рейсмӕ нӕ хауы, фӕлӕ уӕддӕр ацы хъуыддаджы адӕм хъуамӕ кӕдӕм дзурой ӕмӕ дзуапп чи хъуамӕ радта? Бузныг, Люда. Ахӕм хъуыддаджы та уе ппӕты дӕр, Ӕрыдон районы цӕрджытӕ се ппӕтӕй дӕр уӕ курӕг дӕн, мӕ куы фенат ахӕм хъуыддӕгтӕ, стӕй рӕсугъд йӕхи не вдисы автобусы шофыр, уӕд махмӕ фехъусын кӕнут, хотя бы зӕгъут ӕртӕ сельсоветы хъӕухицауӕн ӕмӕ уый махмӕ ӕрбахӕсдзӕн курдиат фӕфарста ӕмӕ йыл мах аразгӕ цӕуын мах араздзыстӕм, кӕд комитетмӕ хауа, уӕд та комитет раз сӕвӕрдзыстӕм уыцы фарста, цӕмӕй ахӕм шофыртӕ къаддӕр уой ӕмӕ ахӕм адӕм хъыгдард ма ӕййафой уый тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ сыл бацархайдзыстӕм. Ӕгъдаухалджытимӕ дӕр кусын хъӕуы, уыдоны дӕр сӕ бынаты вӕрын хъӕуы. Ер куы нӕ куса, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, уӕд уый иуварс кӕнын хъӕуы. Мӕ йӕ бӕсты хъуамӕ бацуа хуыздӕр уавӕрты ӕмӕ гӕнӕнтӕ чи скӕндзӕн, ахӕм адӕймаг. Ермак Кировы хъӕуы цӕрджыты ноджы тыхсын кӕны уыцы хъуыддагмӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, сывӕллӕтты хъӕуы аласын ӕрдомӕ. Цавӕрдӕр къордтӕм цӕуынц, сфӕлдыстадон спортивон уӕлдай нӕу. Ӕмӕ дзы цы автобус фӕцӕуы, уый дӕр, куыд ӕй зонӕм, афтӕ кӕнӕ вӕййы, кӕнӕ нӕ, стӕй йӕ рӕстӕг дӕр ӕнахуыр рӕстӕг вӕййы, ома уыцы рӕстӕг нӕдӕр райсомӕй у, нӕдӕр изӕрӕй у, ӕмӕ ма ногӕй та графиктӕм раздӕхӕм рӕстӕгмӕ нӕ, цӕмӕй адӕмӕн дӕр пайда уа ӕмӕ дзы адӕмӕн дӕр сӕ бон нӕ къуылымпыйӕ лӕггӕдты исын куыд уа, уыцы хъуыддагмӕ дӕр цӕмӕй лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсой уыцы курдиат йӕ адӕммӕ. Рӕстӕг, графиктӕ, автобустӕ кӕд хуыздӕр цӕудзысты? Уыцы хъуыддӕгтӕм се ппӕт ӕрмӕст Кировы хъӕумӕ нӕ, фӕлӕ се ппӕты хъӕутӕм дӕр цы маршруттӕ сӕ уыдонмӕ каст ӕрцӕудзӕни. Адӕм дӕр бафӕрсдзыстӕм, хъӕухицӕуттимӕ дӕр ныхас кӕндзыстӕм. Ӕмӕ сӕ уавӕртӕ ӕмӕ сӕ гӕнӕнтӕ хуыздӕр куыд уой, иуыл бацархайдзыстӕм иумиагӕй. Хорз. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ныр уал транспорты фарст сыхгӕндзыстӕм абон рӕстӕгмӕ уал нӕ, цалынмӕ ног хорз хабӕрттӕ нӕм нӕ рахъуысой, уӕдмӕ иу ахӕм хъуыддагмӕ, Сталбег, ивгъуыд къуыри нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕсидти районты администрацитӕм ӕмӕ сын загъта, цӕмӕй снысан кӕной зӕххы хӕйттӕ. Мӕнӕ Беслӕны цы ӕвзонг ӕвзонг фӕлӕууыд, ферох мӕ ӕркӕсон мӕ текстмӕ, цы ӕвзонг техникты станцӕ сарӕзтой, йӕ ахӕм дзы ахӕмтӕй дӕр районты дӕр куыд фӕзыной, зӕгъгӕ, ӕмӕ фӕсидти, чи уӕ у цӕттӕ районтӕй, уыдоны хорзӕхӕй зӕгъут цӕттӕдзинады тыххӕй. Ӕрыдоны район уый тыххӕй цы хъавы мӕ Мах уыцы район, уыцы хъуыддаджы фӕдыл район мидӕг ныхас цыди, районы хицау Мӕрзаты Владиславмӕ администрацийы сӕргълӕууӕг Баситы Владислав, уыдон сӕвӕрдтой фарста специалистты раз, мӕхӕдӕг дӕр дзы ӕвдисӕн дӕн, цӕмӕй сбӕрӕг кӕнӕм хуыздӕр кӕцы ран кӕнгӕ уый, мӕ иу цалдӕр зӕххы хай равзӕрстам, кӕцы дзы хуыздӕр дӕтта домӕнтӕм гӕсгӕ. Уыцы зӕххӕй ӕрлӕудзыстӕм, архайдзыстӕм дарддӕр. Нырма, ӕвӕццӕгӕн, раджы у дзурын, кӕд уыдзӕни арӕзтад, кӕд райдайдзӕн? Кӕд уыдзӕн нӕма зӕгъдзынӕн. Уым проект хъӕуы, бирӕ хъуыддӕгтӕ дзы ис. Ӕмӕ фӕлӕ йӕ райдиан уже къахдзӕф акодтам, уый бӕстонӕй у. Стӕй ма ноджы Ӕрыдоны ацыди конкурс, уый та уыди хуыздӕр территори равзарын ӕмӕ йӕм базилыды конкурс нӕ ӕртӕ бынаты уыди Ӕрыдоны. Ныртӕккӕ нӕ режиссертӕ ракурдзӕн, цӕмӕй нын равдисой къамтӕ. Ӕрдойнӕгтӕ равзӕрстой фӕскомцӕдисонты парк нӕ. Цы дзы уыдзӕни, мӕнӕ ныртӕккӕ уынӕм, йӕ бынат ын цӕмӕй равдисӕм ӕмӕ йӕ чи нӕ зоны, уый дӕр ӕрхъуыды кӕна, кӕцы ран уыдзӕн, уый. Цы дзы уыдзӕн, цы дзы пълан кӕнут, кӕд райдайдзысты куыстытӕ? Иосы парк ис мӕнӕ Ӕрыдонӕй горӕтӕй Ӕрыдонмӕ куы бацӕуай, уӕд горӕтгӕрон тӕккӕ бацӕуӕны Жилинаг у, науи та хорз бынат у, баулӕфынмӕ дӕр ис дзы стыр хӕдзар бацӕуӕны, стӕй алыварс цӕрджытӕм дӕрддзӕф у, цӕмӕй центры паркмӕ цӕуой. Мӕ уымӕ гӕсгӕ иннӕ зӕххӕйттӕм гӕсгӕ ӕмӕ нӕ цӕстӕнгас уӕлдай ӕхсызгондӕрӕй аздӕхтам ӕмӕ скӕндзыстӕм ам улӕфӕн бынат, уыдзӕн дзы кӕстӕр сабитӕн дӕр сӕхи ирхӕфсӕн бынӕттӕ, Стӕй фӕсивӕднӕ дӕр цӕмӕй гӕнӕнтӕ уа, атезгъо кӕнын спортивон гӕрзтӕ дӕр дзы уыдзӕнис сӕхи се уӕнгтӕ айвазынмӕ, хистӕртӕн дӕр баулӕфӕн бынӕттӕ сатӕджы абадынмӕ уыдзӕни, цӕмӕй кӕрӕдзиуыл ӕмбӕлой адӕм ныхас кӕнынмӕ. Ахӕм кусӕн кусӕнуат уыдзӕнис мӕм зӕрдиагӕй бацархайдзыстӕм, цӕмӕй адӕм зӕрдӕмӕ фӕцай. Мах афтӕ бакодтам, алы кусӕн коллективтӕй дӕр уыдис, мӕ дзы кӕмӕ цы ныстуан уыди, кӕмӕ цы фӕндыди, уым цы уыдта, йӕхи зондмӕ гӕсгӕ уыдон иуылдӕр схатдзӕг кодтам, ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ равзӕрстам, цӕмӕй дзы рӕсугъд бынат рауайа. Арӕзтадон куыстытӕ кӕд райдайдзысты? Арӕзтадон куыстытӕ райдайдзысты, мӕнӕ йӕ конкурс уыдзӕнис, мӕ уыцы конкурсы мах нӕ нӕ заявкӕ куы рамбулад, уый фӕстӕ уже чи йӕ куса, ууыл бӕрӕг кӕндзыстӕм. Бамбӕрстон. Хорз, стыр бузныг, Славик, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый. Арфиаг сыр. Нӕ фарстӕн дзуаппытӕ кӕй радта, уый гӕнӕн и кӕцыдӕр фарстӕ баззадысты кӕмдӕр гомӕй, ӕмӕ сын ӕххӕст дзуапп нӕ уыди, фӕлӕ нырма нын рӕстӕг уыдзӕни уый доны тыххӕй дӕр ныхас кӕнын. Ногӕй та уым фӕдзурдзыстӕм, бӕрнон адӕймаджы дзуапп уӕддӕр вӕййы ахадгӕдӕр. Бузныг, Сталбег. Цӕрӕнбон бирӕ арфиаг ут. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минуты фӕстӕ. Хонгы кафты бӕрӕгбон уыди Ногир ӕмӕ йыл бӕлвырд ӕрныхас кӕндзыстӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй коммӕ. Ныр та не ргом аздӕхдзыстӕм горӕтгӕрон районмӕ, Ногиры хъӕумӕ. 2002 ныртӕккӕгӕм аз Ирыстоны банымадтой Нартиадӕйы афӕдзыл. Национ хӕзнатӕм уӕлдай хъусдард уый у йӕ нысан. Куыд фӕзындзӕн Нартиадӕйы афӕдз нӕ республикӕйы хъӕутыл ӕмӕ сын цы пайда ӕрхӕсдзӕн? Зӕгъӕм, Ногир уал музыкалон скъолайы иттӕг хорз ӕмбарынц, национ кӕфтытӕ парахат кӕнын кӕй хъӕуы, йе уый. Раджы дзы сарӕзтой хонгӕ кафты бӕрӕгбон. Цы нысанӕн уыди, уый та нын радзурдзысты нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг уӕлдӕр къӕпхӕн ахуыргӕнӕг Цогойты Светланӕ ӕмӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ Ногир музыкалон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ Дзаттиаты Рада ӕмӕ Гауисты Евелинӕ. Уый изӕр хорз. Изӕры хорзӕх. Светлана, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Хонгӕ кафты бӕрӕгбон цымыдисаг нӕм фӕкасти, цӕй мидӕг уыди йӕ нысан, мӕ йӕ цӕмӕ скодтат уӕддӕр? Нартиадӕ афӕдзимӕ йӕ сбастам, фӕлӕ. Ӕз ахъуыды кодтон, мӕ мӕ куысты алы аз дӕр мах нӕхицӕн фӕкӕнӕм пълан, цӕуыл бакусдзыстӕм, куыд хуыздӕр уыдзӕн, цы уыдзӕн иуыл. Ӕмӕ ӕз ахъуыды кодтон, мӕ зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн мӕ иу хорз ӕрхъуыдыдзинад уыдзӕн хонгӕ кафты тыххӕй, куы скӕнӕм мах ёсы мероприятие уыд. Ӕмӕ нӕ директоримӕ дӕр баныхас кодтон, Къалаты Мадинӕ Керменовна ӕмӕ мӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ дӕр. Ӕмӕ сӕмбырд кодтам иууылдӕр материал, афтид цӕгъдгӕ дзы нӕ кодтам, фӕлӕ хонгӕ кафты тыххӕй дзы радзырдтам иууылдӕр. Мӕ бацӕттӕ кодтам номертӕ дӕр, иууылдӕр хонгӕтӕ, дыгай-ӕртыгай хонгӕтӕ цагъта мӕ алы ахуыргӕнинаг дӕр. Ӕмӕ сӕмбырд кодтам Ногиры адӕмы дӕр, объявлени дӕр скодтам, Ногиры адӕмы дӕр, ныййарджыты дӕр, сывӕллӕтты дӕр, ахуыргӕнинӕгты сӕхи. Ӕмӕ йӕ афтӕмӕй скодтам Иосы мероприятие. Ӕмӕ нын нӕ къухы бафтыдис Иосы хорздзинад, ӕмӕ Мӕн мадмӕ гӕсгӕ хорз нын рауади, нӕ къухты хорзӕй бафтыдис, иуылдӕр тынг дзӕбӕх сӕхи равдыстой. Уый фӕстӕ ныййарджытӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ загътой сӕ Арфӕтӕ уын ракодтой? Арфӕтӕ нын ракодтой, о, мӕ загътой, дарддӕр ма афтӕ нӕ сывӕллӕттӕ, дам, Йосы, афтӕ, дам, Йосы йеды куы ацӕуат ӕмӕ иннӕ хатт та нӕ зӕрды ис симд тыххӕй афтӕ сет кӕнын ахӕм мероприятие. Ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис ӕмӕ загътой, дарддӕр афтӕ, уӕдта мын мах бузыккаг уыдзыстӕм, нӕ сывӕллӕттӕ куы зоной нӕхи кӕфтытӕ, хиуат. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ноджы ма нын ахӕм афӕдз дӕр расидтысты. Радӕм, Эвелинӕ, зӕгъут ма, сымах уыцы бӕрӕгбон архайдтат, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ? Цы дзы куыстат сымах? Кафгӕ кодтат ӕви фӕндырӕй цагътат? Мах цагътам фӕндырӕй. Ага, ды дӕр Эвелина, нӕ? Ӕмӕ зӕгъут ма, ер уӕ ахуыргӕнӕг афтӕ зӕгъы, ӕмӕ цалдӕр цӕгъдтытӕ кодтат, цалдӕр хуызы хонгӕйы цагъд дзы уыди, ӕви нӕ уый йӕ архайджытӕ уыдысты цалдӕрӕй? Мах цагътам алыхуызон хонгӕтӕ. Ӕмӕ цал хуызы сты? Уыдысты дзы Гӕздӕны хонгӕтӕ ӕмӕ дарддӕр. Булат Гӕздӕнты Булаты, Сима Ревазовай, нӕ иууылдӕр бирӕ. Ирина Мистулова, Мистулаты Ирина, иуылдӕр бирӕ цыдӕртӕ. Ага. Мазаер, мӕ фӕнды базонын, рада сымахӕн дзы ӕнцондӕр ӕмӕ зӕрдӕйыл хуыздӕр чи мбӕлы, уыцы цагъд, ер зӕгъӕм, ды кӕй цагъд акодтай? Ӕз Хуыздӕр дзы кӕцы цагъд ӕнкъарыс ды, кӕй цагъд? Мӕнӕн фӕцыди мӕ цагъд, ӕз ӕй мӕхӕдӕг равзӕрстон ӕмӕ куы цагътон, уӕд фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Ма цӕмӕй фӕцыди дӕ зӕрдӕмӕ? Кӕд симд у дзылон кафт, хонгӕ кафт та у къайджын, ӕмӕ ирон адӕмӕн у се ппӕты уӕздандӕр кафт. Уый афтӕ нымайыс дӕ, дӕумӕ гӕсгӕ афтӕ у. Хорз. Тӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм уӕддӕр дзурынӕй бакӕсын хуыздӕр у, зӕгъгӕ, нӕ ӕрмӕгмӕ куыд рауади уӕ бӕрӕгбон, хонгӕ кафты бӕрӕгбонмӕ бакӕсдзыстӕм, и фӕстӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ ӕмӕ дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм. Хорз? Табуафси. Ногиры музыкалон скъолайы ӕвдисӕн фестӕм иу хорз цауӕн. Ӕрхъуыдыджын разамонджытӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ ӕрмысыдысты нӕ аивадон хӕзнатӕй иуы – Хонгӕ кафты бӕрӕгбон. Сывӕллӕттӕ сӕ ахуыргӕнджыты хъӕппӕрисӕй разӕнгардӕй архайынц ирон сфӕлдыстады ӕвӕрӕнтӕ хъахъхъӕныныл. Бӕрӕгбоны хуызӕн сӕ адӕм размӕ куы рахӕссынц, уӕд ма уыдонӕй амонджындӕр кӕм вӕййы. Сӕ ныййарджытӕн дӕр ӕхсызгон куыннӕ уыдаид сӕ кӕстӕрты фыццаг аивадон къахдзӕфтӕм кӕсын. Дӕ бон хорз, дывӕццӕгӕн, мадӕлтӕй дӕ абон бӕрӕгбон тыххӕй нын цы радзурдзынӕ? О, базыдтат ӕз дӕн абон бабушка ӕрцыдтӕн мӕнӕ Ногиры скъолайы сфӕнд кодтой ирон кафт хонгӕйӕн уӕлдай бӕрӕгбон скӕнын. Мӕнӕн дӕр дзы архайы мӕ чызджы чызг. Мӕ сфӕнд кодтон бакӕсын ацы концертмӕ зӕрдиагӕй. Нырма ӕрыгон, фӕлӕ фидӕны дӕсны фӕндырдзӕгъдджытӕ хъӕуы цӕрджытӕн ацагътой хонгӕй цалдӕр хуызы. Чи йӕ нӕ зыдта, уыдонӕн та радзырдтой кафты равзӕрд ӕмӕ йемӕ баст цымыдисаг цауты тыххӕй. Суанг ма хӕрзчысыл уазджыты зӕрдӕтӕ дӕр барухс сты. Дӕ ном куыд у? Ариана. Мӕнӕ ӕрдӕбон цы федтай? Кафынц ӕмӕ фӕндырӕй цӕгъдынц. Дӕхӕдӕг, мыййаг, зоныс цӕгъдын кафын? О. Цы? Хонгӕ, симд. Мӕ дӕм куыд фӕкастысты? Рӕсугъд акафыдысты? О. Хонгӕ кафт рагӕй-рӕгмӕ дӕр у, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фыдӕлтӕй раздӕр уыцы кафтмӕ. Йыл хуыздӕр архайӕм нӕхӕдӕг дӕр. Йӕ цӕгъдтытӕ дӕр сты дзӕбӕх, рӕсугъд, тынг аив ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дарддӕр ноджы хуыздӕр уыдзӕни. Ӕртӕ кӕрдзыны ӕмӕ бӕгӕны ирон фынгыл чи рбацыд ӕмӕ сӕ бӕрӕгбон чи сарӕзта, уыдоны Хуыцау ӕмӕ йе сконд зӕдтыл бафӕдзӕхсынӕн ӕгъдау ӕмӕ аивад кӕддӕриддӕр ирон адӕмы цард ӕмдзу кодтой. Расыгъгӕ мын ӕхсызгон у, гайддӕр ма нӕ кӕстӕртӕ архайынц сӕ уыцы рӕсугъддзинадыл ӕмӕ ирон хонгӕ кафты бӕрӕгбон ӕрвитынц, кусынц ыл, тынг дзӕбӕхӕй сӕ федтам нӕхӕдӕг дӕр, сӕ кафт дӕр, сӕ цагъд дӕр уыди тынг аив, тынг рӕсугъд. Цӕгат Ирыстоны 2002 ӕртыккӕгӕм азы хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ нымад у Нартиадӕйы азыл. Уый фӕдыл нӕ республикӕйы фӕфылдӕр уыдзӕн, национ ахаст кӕмӕ ис, уыцы культурон цауты бӕрц. Нӕ фыдӕлты рагон ӕгъдӕуттӕ амондзысты ноджы парахатдӕрӕй скъолаты, рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ ӕхсӕнадон мадзӕлтты рӕстӕг. Уый ахъаз уыдзӕн уымӕн, цӕмӕй не гъдӕуттӕ хӕццӕ кӕной фидӕны фӕлтӕртӕм дӕр. Уыртаты Сӕрмӕт, Козаты Заур, Таутиаты Каринӕ сӕрмагондӕй программӕ Комӕй-коммӕйӕн. Светлана Жамажа дӕ хорзӕхӕй йӕ ацы бӕрӕгбон куы ацыди, уӕд уӕм мыййаг ныййарджытӕй кӕнӕ та фӕсивӕдӕй исчи ӕрбацыдмӕ загъта, мӕн дӕр фӕнды уый скъолайы архайын, зӕгъгӕ. Загътой мӕнӕн хӕрзрӕджы дӕр телефонӕй ӕрбадзырдта, иу ныййарӕг мӕм афтӕ зӕгъы, фехъуыстон, дам, дӕ ахуыргӕнинӕгтӕй иу цагъта, чидӕр ӕй Инстаграмы баппӕрста ӕмӕ, дам, кӕд уын ис гӕнӕн, уӕд мӕм мӕ чызджы райсут ахуыргӕнинагӕй уӕхимӕ. Мӕн загътон, ӕрбакӕнут, фенон ын, кӕд у уыдзӕни йӕ бон, стӕй йӕм ис даннитӕ, зӕгъгӕ, ну, афтӕ. Ерма уӕд фӕнды афӕрсын Эвелинӕйы. Эвелинӕ, дӕуӕн куыд рауади афтӕ, ӕмӕ ды бацыдтӕ Ногиры музыкалон скъоламӕ? Цӕмӕн дӕ бафӕндыд уырдӕм бацӕуын? Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди фӕндыры цагъд ӕмӕ уый тыххӕй ӕрбацыдтӕн музыкальный скъоламӕ. Ма рагӕй дӕр цагътай фӕндырӕй ӕви ам сахуыр дӕ? Ам сахуырдтон. Уымӕй размӕ дӕ къухмӕ фӕндыр никуы райстай, нӕ? Нӕ. Ага, хорз, бамбӕрстам, Ногиры сӕрысты дӕр? О. Уӕ скъоладзаутӕ, уӕ хъомылгӕнинӕгтӕ иууылдӕр ногирӕгтӕ сты, Светлана? О, Ногирӕй сӕ иууылдӕр ногирӕгтӕ сты. Ага. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Рада, Ерманӕй ахӕм бӕрӕгбӕттӕ фыццаг хатт уыди Хонгӕ кафты бӕрӕгбон музыкалон скъолайы? Махмӕ музыкалон скъолайы уыди ӕндӕр бӕрӕгбонтӕ хонгӕ йеддӕмӕ. Ома уыдон дӕр кафтимӕ баст уыдысты ӕви нӕ уый цавӕрдӕр бӕрӕгбонимӕ баст? Фӕлӕ мӕнӕ ӕз цӕй кой кӕнын, мӕнӕ хицӕн, зӕгъӕм, кӕнӕ фӕндыры бӕрӕгбон, кӕнӕ та хонгӕ кафты бӕрӕгбон, мӕнӕ уын ныр куыд уыди, афтӕ. Ахӕмты нӕм уыди хонгӕ мероприяти нӕм фыццаг уыди. Мӕ уын цымыдисагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй уыди, нӕ? Мӕнӕ мӕхимӕ цымыдисаг кӕм фӕкасти хонгӕ кафты бӕрӕгбон, уый, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ районты дӕр дӕнцӕгӕн куы райсиккой, уӕд ӕвзӕр нӕ уаид, нӕ? Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Светланӕ, сымахӕн уӕ музыкалон скъола цӕмӕ уаид схонӕн, культурон хӕзнатӕ кӕм, кӕм ис, кӕм хъахъхъӕнынц ахӕм? Ирон куы зӕгъон, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕ сывӕллӕтты афтӕ цӕттӕ кӕнӕм, ӕмӕ мах ӕдзухдӕр цӕуӕм конкурстӕм. Стӕй мӕнӕ концерттӕ куы вӕййы День Победы-йӕн, Ног азы мӕ концерттӕ, отчетный концерттӕ алы ран дӕр мӕнӕ библиотекӕты, мӕнӕ скъолайы рӕвдауӕндон, вот уыцы рӕтты иууылдӕр фӕцӕгъдынц нӕ цот. Ӕз нымайын, что уый тынг хорз у. Сывӕллӕттӕ сценӕмӕ уӕлдай хатт куы рацӕуой, уӕд уый тынг хорз у. Куыннӕ? Йе рдӕр ма нӕ цӕттӕ кӕнӕм печтениты хъуамӕ цӕгъдой тагъд рӕстӕджы ма архайӕм. Нӕ бон куыд у, афтӕ печтениты та ӕнӕхъӕн республикӕйы ахуыргӕнджытӕ дӕр вӕййынц, директортӕ, завучтӕ иууылдӕр уым вӕййынц. Ӕмӕ Ериосы ран дӕр хъуамӕ мах нӕхи равдисӕм. Ӕмӕ, зӕгъ-ма, Светлана, абон сывӕллоны цӕстӕнгас культурӕмӕ, аивадмӕ раздахын тынг зын у, нӕ? Уымӕн ӕмӕ интернеттӕ ӕмӕ уыцы гаджеттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр куыд ӕнтысы сымахӕн уый, цавӕр мадзӕлттӕй фӕпайда кӕнут? Тынг зын. Уыцы гаджеттӕ нӕ тынг хъыгдарынц. Тынг. Стӕй ма уымӕ, уымӕй уӕлдай сӕ хӕдзары сӕм инструменттӕ дӕр нӕй. Ирмӕ мӕ 15 ахуыргӕнинаджы ис Ногиры, мӕ дзы дыууӕмӕ йеддӕмӕ инструменттӕ никӕмӕ ис. Дыууӕмӕ ӕрмӕстдӕр. Афтӕмӕй тынг зын кусӕн у. Фӕлӕ ӕрнӕуи та гаджеттӕ уыцы ныййарджытӕ кӕм хъахъхъӕнынц сӕ цоты, уым хорз, конечно, сывӕллӕттӕ дӕр ахуыр кӕнынц, куы рбацӕуынц, уӕд дарддӕр сын мӕ бон сӕ у размӕ тӕрын. Фӕлӕ иу сывӕллӕт вӕййы ахӕм сывӕллӕттӕ ӕмӕ мын ныййарджытӕ фӕзӕгъынц, скуыстуттӕн, ӕвӕццӕгӕн та уӕртӕ телефоны бадти, та телевизормӕ кастис, афтӕ гаджеттӕ нӕ, конечно, тынг хъыгдарынц. Пайда сӕ кӕд и, фыдбылыздзинад дӕр сӕ афтӕ ис. Ӕмӕ уӕддӕр йе афтӕ зӕгъыс, инструменттӕ дӕр сын фаг нӕй. Музыкалон скъолайы уым фаг и инструменттӕ дӕр, зӕгъӕм, дзаумӕттӕ, костюмтӕ, мӕнӕ кӕсынмӕ сыл рӕсугъд къабатӕ и. Мах инструментты тыххӕй уал зӕгъон, тынг, тынг ӕвзӕр нӕм у махмӕ инструментты хабар. Ернӕ директорӕн квӕзӕм Къалаты Мӕдинӕйӕн, уӕд йӕ бон цы вӕййы, уымӕй нын ӕдзухдӕр размӕ цӕуы алы ранмӕ дӕр цӕуы хойы алкӕй дуар дӕр. Ӕмӕ тынг зын у тӕккӕ искӕмӕй исты ракурын. Нӕ инструменттӕ сты ӕвзӕр уавӕры, зӕронд инструменттӕ. Мах скъолайыл цӕуы 35 азы. 35 азы, ӕмӕ йер дзы дыууӕ инструменты сты, мӕнӕ афтӕ гыццыл фӕстӕдӕр ӕлхӕд. Ӕндӕр иннӕтӕй афтӕ Цопоевы рӕстӕг дӕр ма дзы может иу дыууӕ инструмент ис, иннӕтӕй уылдӕр афтӕ Мадина Керменовна йӕхӕдӕг йӕхи тыххӕй афтӕ та капек-капекмӕ цыдӕртӕ афтӕмӕй сӕ. Ну, ну, конечно, нӕ уыдис балхӕнӕн, потому что зынаргъ сты, фӕндыртӕ тынг зынаргъ сты. Фӕлӕ йӕ бон афтӕ цы уыдис, уый-иу куы-иу ӕй балхӕдта, куы афтӕмӕй. Ӕмӕ сты зӕронд тынг ӕвзӕр инструменттӕ сты нӕ инструменттӕ. Ӕз кӕддӕр нӕм йед уыдис Октябрьскийы хицау. Ууыл иу дӕсаз цӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ иумӕн дӕр банкъардтон, зӕгъын нӕ хъӕуы, фӕндыртӕ баххуыс нын кӕнут. Махӕн сывӕллӕтты ахуыр кӕнын хъӕуы. Уыдон хъуамӕ конкурсты цӕгъдой афтид Ногиры нӕ, ӕмӕ афтид Ирыстоны нӕ, фӕлӕ дардмӕ дӕр хъуамӕ цӕуой. Ну, ничи нӕм бадардта йӕ хъус, ничи нӕм ӕрдардта. Культурӕйы министрадмӕ нӕ бадзырдтат, нӕ сын загътат? Уыдис, нӕ директор уыдис уым дӕр ӕмӕ загътой, нӕ бон куыддӕр уа, афтӕ уын баххуыс кӕндзыстӕм. Ома нын нӕ загътой, фӕлӕ афтӕ ахӕм уавӕр нӕм ис. Уымӕ хорз нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ацы программӕйы фӕстӕ гыццыл базмӕлдзӕни хъуыддаг. Куы нӕ рауайа, уӕддӕр та мах дӕр та бахойдзыстӕм уӕзданӕй министрады дуар цы бӕрӕг и, гӕнӕнимӕ уым фӕкӕсдзыстӕм. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иугӕр уӕм ахӕм сгуыхтдзинӕдтӕ, ахӕм ӕнтыстытӕ уымӕй размӕ дӕр ма сымахимӕ ныхас кодтам, уый уыди сӕрды, ӕмӕ уӕддӕр рамбылдтат цавӕрдӕр ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы стыр сгуыхтдзинад уыди, уый дӕр хъуыды кӕнӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕ мӕ фӕрсы, фӕнды чызджытӕ фӕрсын, иугӕр культурӕмӕ уе ргом аздӕхтат, уӕд уӕ фидӕн куыд уынут, Рада? Куыд бӕттыс ды дӕ цард фӕндыримӕ, музыкалон скъолаимӕ? Нырма йӕ нӕ зонын, фендзыстӕм дарддӕр куыд уыдзӕн. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕнды ныууадзын скъола, нӕ фӕнды, уый мӕ фӕндид базонын, цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс скъолайы ахуырмӕ? Ахуыргӕнӕг мӕ сахуыр кодта фӕндырыл цӕгъдын ӕмӕ дарддӕр фендзыстӕм мӕ царды куыд уыдзӕн. Дӕуӕн фӕндыр дӕ царды цы нысан кӕны? Хорз, уӕд та мын зӕгъ, дӕ уарзондӕр цагъд цавӕр у ирон фӕндырӕй? Цицилию. Ага, хорз, Цицилия, нӕ? Бамбӕрстон. Светлана, иу ахӕм фарстмӕ. Зын партитӕ исчи цӕгъды уе скъолайы сывӕллӕттӕй? Цӕгъдынц. Мах афтид ирӕттӕ нӕ фӕцӕгъдӕм. Мах фӕцӕгъдӕм уырыссӕгтӕ дӕр. Уырыссӕгтӕ афтид зарджытӕ нӕ, фӕлӕ джазовыйтӕ дӕр фӕцӕгъдӕм. О, алцыдӕр. Полифони дӕр цӕгъдӕм. Ну, уый нӕ учебный план ис, фӕлӕ полифони крупной формы уыдон алы аз дӕр хъуамӕ цӕгъдӕм. Бузныг сымахӕн, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Мӕнӕн уӕ хорз хабӕрттӕ кӕй радзырдтат, уый тыххӕй иу хатт ма зӕгъын гӕнӕнимӕ уӕ иннӕ районтӕ дӕр бафӕзмыной. Махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм. Хъӕутӕн сӕ фадӕттӕ горӕты уавӕрты хуызӕн не сты. Районты культурӕйы кусджытӕн хатт къаддӕр вӕййы сӕ мызд, культурӕйы ардзӕстыты фаг нӕ вӕййы специалисттӕ, музыкалон инструменттӕ, дзаумӕттӕ дӕр ма. Хъӕуты культурон цард фылдӕр аразгӕ вӕййы йӕ кусджытӕй. Сӕ бон фӕсивӕды сӕ фӕдыл акӕнын куыд бавӕййы, уымӕй. Культурӕйы рӕзтыл фӕстауӕрц кӕнын нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ уымӕй аразгӕ вӕййынц ӕхсӕнады ӕмахастытӕ, уый комкоммӕ ахады адӕймаджы культурӕйыл дӕр, йӕ абон ӕмӕ йӕ сомбоныл. Абон уал нӕ программӕйыл кӕрон кӕнӕм, хӕрзизӕрмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.